Day in my life in the universe. So, yana, nakita kamo yana hini nga ido. By the way, an sumpay pa ngani hini nga video han akon gin-upload han dila. So, di ba nakita niyo, pagbusbos na la ini. So, sunod nga ginhimo ko ngayan, guys, is anhi ngadi kita han baboy. So, amo ini an baboy na amon gin-ihaw, na worth it hin 60 kilos. By the way, medyo kami nagkuri hini kay makukuri gud ini ihawon nga baboy kay makiway hiya. So, yana, nakita kamo, guys. So, amo ito an baboy. Susunod, ngadi naman kita ha paglimpyo hin baboy. By the way, guys, gumamit ngayan kami hini hin mapaso nga tubig para makiskisan an baboy. Kay amo ito an may-ada tiya sinisiring nga bawbaw nga panit, kun diin amon tinatanggal. Yan. By the way, an akon ngayan dida naman nga kabulig, kahimano Roel ngan niya anak hi Aljon. So, mga taga-Kalingkaging ito hira, ngan mga expert na ito hira pagdating ha pag-ihaw. Yan. Amo nga ito mga nakuha ni Papa nga mga nagtrabaho. By the way, salimpusa la ako to dida. Kay napakamakarit man ni Intoy. Charot. By the way, maaram gad ako hito magtrabaho liwat. Kay damo na gud man ini naton experience nga gin-ihaw nga baboy. Yan, di ba? Nakita kamo hini. Nakita niyo, di ba, busy-busy talaga hi Intoy. Kay siyempre, diri gud la harumamay iton magpapatron. So guys, bali gin-fast forward ko na, amo na ngay-an nangyari. Bali, human na ngay-an kami to dida paglimpyo, kundi paghinai na la. Bali, himano Roel na la an naghinai. Oh! Live na naman yan. Hi, guys. Hi, guys. Mga manok, panunubungan ko kay Bangga kay para patuloy ito. By the way, guys, nakabati kamo? Amo ngani ito hi Tito. An iya nga partner niya, nga taga-Tacloban. Nakadi ngani ha balay ngan bumulig han amon patron ngan paniros-tiros la. Adi na ngani hi Auntie, amo nagtitiros-tiros. Waray gud lagi pinagbag-o, mahusay gud lagi gihapon. Sumunod, adi na ngani kita, guys. Magsusun-ad na kita hin kan-on. Kay bangin lugod panggutomon an mga mamaratron. Hahay. So, makita kamo yana, adi ngani an akon bugto. Napaka-cute, pero diri man. So yana, sunod naman kita yana kan akon tito. Amo ngani nagtira han fried ribs. Gwapo gud talaga ini hiya. Kay amo gud talaga ini lahi nira mama. Charot. So, yana, nakita kamo, guys. Imimekos-mekos la with egg, then sawsaw ha karaha. And that's all for today's video. Thanks for watching, guys.